kerina kekelengen kami i ja pe kam ringan. Selamat berjumpa ka man banta si tetap setia ngikuti Pekan Kebaktin Keluarga GBKP tahun 2021 enda. Khususna seh kita bas wari si peempatken. Mbelin kal pengarapenta maka i bas kita ngikuti Pekan Kebaktin Keluarga enda, kerina kita jabu-jabu kalak si tek man Tuhan Dibata, ertambahna pengertin, bage pe erpaguhna kinitekenta i bas ndalani kegeluhen. Sabap enggo sipebagesi pengangkanta arah tema-tema pekan, gelah kegeluhen jabunta banci kari bagi tema besar Pekan Keluarga tahun enda, e me jadi jabu si mehuli. E maka mari, bapa nande turang senina, sipesikap pusuhta gelah erlajar kerna Kata Dibata. Ertoto kita. O Tuhan Dibata, Kam Bapa kami si tetap erkeleng ate man kami kerina anak-anakNdu. I bas kesempaten enda ate kami megiken Kata Dibata sue ras tema Pekan Keluarga wari si peempatken. Bereken man kami pengertin ras kengasupen ndalanken KataNdu, Tuhan, gelah tuhu-tuhu malem ate kami ngaloken pemereNdu i bas wari-wari kegeluhen kami. Erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus me kami ertoto ngataken bujur. Amin. Kata Dibata si jadi bahan pengogenta i bas Pengerana ntah pe Pengkhotbah 3 ayat 12 seh 15. Bagenda Kata Dibata man banta. Kueteh maka la lit si terulin man banta seakaten ersenang-senang janah ngenanami kesenangen kegeluhen enda asa umur geluhta. Kita kerina banci man dingen minem janah ermeriah-meriah, ngenanami kerina ulih latihta. Kerina e pemere Dibata kap. Kueteh maka kerina perbahan Dibata tetap rasa lalap seh rasa lalap. Manusia sitik pe la ngasup engkurangi ntah nambahisa kai si ibahan Dibata e. Bage perbahanen Dibata gelah malang kita man baNa. Si jadi genduari bage pe si jadi pagi, nai pe enggo me jadi. Dibata nge si njadikenca kasa kai si enggo jadi, janah jadi ka pagi mulihi. Bapa nande turang ras senina, i bas tiap-tiap kesempaten kita isungkun kerna kai-kai saja nge pemere Dibata i bas kegeluhenta. Tentu rata-rata kita njabapsa maka pemere Dibata si mbelin bas geluhta e me kesehaten. Litna rejeki si banci inanami. Litna ulih latih pendahinta, isi jabunta, kesempaten-kesempatenta nggeluh. Biasana enda me hal-hal si jadi topik pertoton secara pribadi bage pe syafaatta. Tentu amin pe enda rusur jadi pemindonta arah toto man Dibata, arusna leben nge kita tek maka enggo nge sigejap cara ras waktu Dibata nikapken kerina e alu mehuli man banta. E maka i bas tema kebaktin Pekan Keluarga wari peempatken enda, sipelajari kuga nge kegeluhen jabu si ngenanami pemere Dibata. Si ngajuk kita selaku jabu kalak Kristen, kita ngenanami, ertina merasakan lebih lagi pemere ntah pe anugerah pemberian Tuhan dalam kehidupan kita hari lepas hari. Sebab nterem kalak enggo lanai tergejap i bas ia erti pemere Dibata. I bas paksa-paksa tertentu saja iakapna meriah. Selebihna, lanai ia ngasup ngataken bujur ras ermeriah ukur i bas kai si jadi nandangi geluhna. Terlebih, adi reh kenca percuban, reh kenca perbeben si la bagi ukur, mis iakapna la lit gegehna ngalokenca. Iakapna Dibata e ndauh kal ras ia. Dibata la mereken penampat ku tengah-tengah jabuna. Bagi si tersurat i bas Kuan-kuanen 17 ayat 22 ndai, ikataken maka keriahen desken tambar si mereken kejuah-juahen, adi ukur serbut erbahanca daging kertang tading tulan. Melala kal sabap si rusur erbahanca bene keriahen ukur i bas kita ndalani geluh. Lanai siakap lit kejuah-juahen i bas kita ndekahen serbut siakap ukurta. Igambarken ndai, dikune lit kalak bage banci kertang tading tulang. Tapi ula kami sikataken adi lit kalak kertang dagingna, enggo pasti la meriah ukurna. Ya, melala kang kalak mbur, la ka banci ermeriah ukur. Tapi si maksudken i je, kepeken i bas wari-wari kegeluhenta. Harus lit ungkapan syukur yang tidak pernah padam atas pemberian-pemberian Tuhan. Mulai dari hal yang terkecil, hal yang sederhana sekalipun, sampai mujizat dan pemberiannya yang besar yang disediakan bagi kita hari lepas hari. E me dalanna kita ipegegehi, ngasup kita ngejapken pemere Tuhan. Sabap ndalani kegeluhen enda lit paksa-paksana. Bagi nina pengerana ndai man banta, segala sesuatu yang terjadi di muka bumi ini ada waktunya, ada masanya. Dan Tuhanlah penentu segala sesuatunya. Dia yang menyediakan segala sesuatunya. Dia yang mengatur segala sesuatunya. Di mana kita menjalani setiap masa waktu itu bersama dengan Tuhan. Dan kita mendapatkan hati yang tenang. Karena kita merasakan bagaimana Tuhan berkuasa atas waktu dan hari-hari yang kita jalani. Lit i je pengendesen dirinta man Dibata. Kita mau berserah diri. Amin pe tiap-tiap wari lit hal berbeda guna sibentasi. Mawen lit si meriah, bage pe lit si la bagi ukurta. Dan hari esok kita belum tahu. Tapi enggo sidalani em alu dem ketetapen ukur. Karena ada kepastian dalam kehidupan orang-orang yang berserah kepada Tuhan akan apa yang terjadi di hari esok. Sikap takut akan Tuhan, ya, menjadi palas i bas kita ndalani kegeluhen tiap-tiap wari i tengah jabunta. Sigejap maka dikune reh percuban si la bagi ukur, la kita ibahanna bene erkiniteken. Dikune reh persoalan si langa terdungi kita, la kita bene i bas erpengarapen. Ntah pe mungkin saja sekali jadi reh si mberat ku tengah-tengah geluhta arah sakit pinakit, kesuliten perduiten, sura-sura si la erdalan, la ceda ukurta. Sabap sieteh pemere Dibata e enggo sikap man banta. Salah sadana pemere Dibata e me gegeh si mpengasup kita kuat bertahan melalui segala hal baik suka dan duka alu la nadingken Tuhan Dibata. I bas kita la nadingken Ia e me, sidatken gegeh kengasupen kita banci rukur alu pentar. Pengerana enda ndai ngataken maka tiap-tiap hal si lit i bas kegeluhenta kerina lit masana. Jika ada kelahiran, maka ada waktunya meninggal. Ada waktu menanam, mencabut, membunuh, menyembuhkan. Ada waktu merombak, membangun. Ada waktu menangis, tertawa, meratap, menari, membuang batu, mengumpulkan batu, memeluk ataupun menahan diri untuk tidak memeluk. Ada waktu bagi kita mencari, ada juga waktu merugi. Ada waktu menyimpan, membuang, merobek, menjahit, berdiam diri ataupun berbicara. Ada waktu kita mengasihi dan membenci. Ada waktu kita mengalami peperangan ataupun kedamaian. Maksud pengkhotbah adalah semua kejadian dalam alam ini dan dalam hubungan kita antar manusia itu telah diatur dalam ritme yang demikian. Bukan untuk kita sesali, tapi kita menjalani dan dinikmati bersama dengan Tuhan. Erlajar kita gelah ngasup ngataken bujur i bas erbage kesempatan si bereken Tuhan i bas kegeluhenta. Belajar menerima ritme hidup, tapi bukan berarti membuat kita berhenti berjuang. Bukan berarti kita pasrah, berdiam, pasif, melainkan harusnya membuat kita semakin yakin melangkah bahwa apapun yang akan kita alami, di situ ada rancangan Tuhan yang baik. Dalam kuasa-Nya, Dia menjadikan segalanya indah pada waktunya di dalam hidup kita. E maka ngasup kita makeken wari-wari nggeluh, pemere-pemere Dibata, alu pentar ras pe meriah ukur. Bagi nina ndai bas pengerana maka erbage kesenangen nggeluh banci sibentasi. Ersenang-senang kita menikmati jerih lelah, mengisi umur hidup dengan berbagai tantangan dan sukacita. Tapi palasna kerina, e me uga kita menempatken Dibata i bas kerinana si ndai si banci gejapken kita. Perbahan Tuhan rasa lalap kap kuasana. Labo manusia si ergegeh nambahisa ntah pe ngurakisa. E maka kunci kegeluhenta gelah ngasup makeken wari-wari geluh alu pentar, uga kita erpengendes ras ngataken bujur man Dibata. Gelah erbelinna si gejap, kita dapat melihat, merasakan karunia Tuhan lebih lagi dalam hidup kita pribadi, juga dalam keluarga kita. Bahwa Tuhan senantiasa memberi penjagaan, memelihara kita. Bahkan Dia adalah Allah yang berbelas kasih, tiap-tiap hari adalah baru untuk kita dapat menikmati berkat yang Tuhan sediakan. Ada pengampunan, ada keselamatan. Dan semua itu bukanlah pemberian yang cuma-cuma, sia-sia, tapi itu pemberian yang besar bagi kita. E maka, bapa nande turang senina, dikune enggo sigejap bage belinna pemere Dibata, si harus sinikmati kita, isyukuri kita. Lalu bagaimana cara kita sebagai pribadi dan keluarga mau merespon pemberian Tuhan? Bapa nande turang senina, keluarga adalah tempat kita untuk dapat melihat kebaikan Tuhan. Masing-masing dari anggota keluarga memiliki hak untuk menikmati berkat Tuhan. Tapi ingat, kita juga punya tanggung jawab, kita punya kewajiban menjalankan perintah Tuhan juga di dalam keluarga kita. Agar keluarga kita itu dapat hidup untuk menikmati pemberian Tuhan, khususnya jaminan keselamatan. Labo lit dalanta berkeras hati dalam kesusahan dikune reh si la bagi ukur. La lit dalanta menuntut atau marah atas apa yang terjadi dalam hidup kita. Ataupun tidak ada sebenarnya alasan kita untuk berkeras hati melakukan dosa-dosa yang menjadikan diri kita sebenarnya terhalang untuk melihat dan merasakan pemberian Tuhan sebagai anugerah yang besar. Tapi bagi bahan pengogenta ndai, Lukas 15 ayat 20 seh 32, kita harus jadi anak si reh mulihi ke Dibata Bapanta. Maka tek kita Ia ngalemi kita, Ia ngajari kita, guna nggejapken pemerena si mbelin si enggo isikapkenNa man banta. Ia ndilo kita mulihi. Gelahna adi sedekah enda, mungkin secara pribadi bage pe bas jabu, ndauh kal kita nadingken Dibata kerna erbage-bage alasen. Mungkin la kita pulung sabap ninta la lit waktu, melala kesibukenta, la ngasup kita mereken dirinta guna ngelai Dibata, ninta paksana kap aku ngaturken perduiten, ndarami serpi, lenga ergegeh, la pentar ras debanna ras debanna. Maka mari, sidalankenlah kerina dahin-dahin kegeluhenta, waktu-waktu kesempaten alu erpengendes man Dibata. Maka banci teraloken kita pemere Tuhan e tergejap ka man banta. Sabap adi la bage, kai pe si ialoken kita, lalap nge lit siakap kurangna. Lalap kita ibabaina aru ate, lalap kita ibabaina mbiar, la erpuas-puas. Sabap situhuna i bas Dibata kerina enggo niaturken, tading uga kita nggit mereken dirinta. Gelah kita iajari, gelah kita itegu-tegu i bas konsep berserah, berharap, dan dibaharui, agar hidup dan perjalanan kita tahu ke mana tempatnya kita kembali, yaitu kepada apa yang Tuhan Allah kehendaki. E maka, bapa nande turang senina, arah perenungenta enda, siajuklah kerina isi jabunta. Tetap setia makeken wari-wari geluhta i bas pengataken bujur man Dibata si tep-tep wari. Tiap kesempatan kita mau berserah kepada Tuhan, erpenalemen man Dibata saja. Amin. Terpujilah Tuhan, ertoto kita. Bujur Tuhan, kesempaten sekalenda kami ipegegehi, gelah tiap-tiap kesempaten ras wari-wari geluh banci kami setia i bas kiniteken man Dibata. Rusur kami kote i bas erbage hal si reh ku tengah jabu, tapi bagi kataNdu enda Tuhan kami ipegegehi ngulihi, gelah banci kami makeken pemere Tuhan i bas ketetapen ukur ras ngataken bujur. Enda kami Tuhan, sampati ka kami ndalanken kataNdu enda. Sabap i bas Yesus kami ertoto. Amin. Salam mejuah-juah man banta kerina, ula kita lupa ngikuti Pekan Wari si Pelimaken. Tuhan memberkati.